اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Nyoe lôn kalon perselisihan ulama kheun masa jinoe nyan tika jameun kheun. Bahkan di Indonesia, terutama Indonesia lebih-lebih Aceh, na meupadub boh pendapat, tapi nyang muktabar kheun lhèe boh. Haji takheun muktabar, walaupun nyang saboh nyan pendapat nyang ka geuseurang oleh ulama mutakhirin nyang haji pakai. Pendapat yang pertama tentang masalah jeuet wajib berpuasa dengan berpegang pada hisab dengan kriteria wujud hilal, yaitu deuh buleuen. Walaupun kon bak teumpat nyang ka pasti deuh takalon. Tameunoe lé lôn peugah. Bèk tapeugah bak dasar lé, memang ka trép nyoe, ka abéh sang, ka sép nyoe peurayaan lôn, ka abéh watèe. Ka poh 10. Saboh makalah droe, ya, masalah kalau buleuen. Peralihan buleuen nyang geuwajéb puasa bak buleuen Ramadhan, pajan jitamong buleuen Ramadhan, adalah deungon deuh buleuen bak malam 30 Syakban. Saboh? Watèe Maghrib. Makna jih, bak malam nisfu Syakban buleuen ka ateueh mata uroe. Ka awai lhok mata uroe, buleuen tinggai likot. Berarti buleuen nyan ka satu singoh. Seulama mantong meugandeng ngon mata uroe, buleuen nyan hana sah. Hana lôi tamong sah. Jadi, sapat ka na buleuen bak posisi nyang deuh takalon meunyoe hana halangan. Bila hana ridok, hana teubai udara, hana teubai ie lam udara, deuh takalon meunyoe hana buleuen. Nyang oleh ahli hisab jinoe jipeurtempatkan ilmu mungken deuh kalon adalah pada 2 derajat ke atas ataupun leubeh daripada 2 derajat buleuen. Ya. Nyoe nyang huköm dasar. Maka dalam kitab geukheun deuh buleuen, karena dalam hadis geukheun kalon buleuen. Jadi lam kitab pun kheun kalon buleuen. Ha. Maka geumeukeusut deungon kalon buleuen, watèe geupeulajari haba-haba ulama adalah na buleuen bak teumpat nyang deuh takalon, walau geutanyoe hana takalon. Deungon dali bila saboh gampông ka deuh buleuen, nyoe gampông nyang laén nyang saboh matalek ngon gampông nyan, ngon daerah nyan, nyoe ka wajéb berpuasa. Walaupun balad nyang laén nyoe adalah ridok, padahai nyoe ridok han deuh. Jadi, balad nyang saboh matalek ngon balad nyan wajéb berpuasa juga. Jadi, ibarat kitab nyoe keuh nyang geupahami oleh dua boh golongan bak geutanyoe. Seubahagian ulama geupaham meukeusut deungon balad nyan teubeunar lam saboh nanggroe. Bila hakim nanggroe nyan ka geukheun palée singoh 1 Ramadhan, geutanyoe ka wajéb berpuasa. Hana geukalon lé beunyatu matalek di antara teumpat geukalon buleuen ngon daerah geutanyoe. Maka bila deuh buleuen inoe i Aceh, nyoe u Irian ka, lantaran Irian ngon Aceh saboh balad. Bila hakim ka geuék sasi ka geupeuputôh singoh 1 Ramadhan, berarti man seuluruh balad nyan wajéb berpuasa supaya bék beda-beda huköm dalam saboh nanggroe nyang membuaki kepada kucar-kacir manusia. Teuntang peurintah, bék salah, kucar-kacir teuntang peurintah. Jadi, bék payah peurintah sigoe, bék uroe nyoe, uroe nyoe geupeurintah, singoh geupeurintah laén lom, nyan bék kacir. Ha, maka saboh balad meunurot ulama nyoe geupaham geukira beurlaku laju. Hana beusaboh matalek ka hana keudeh. Jadi, deungon deuh buleuen barangkapat, meusaboh Indonesia wajéb watée ka geukheun Abdul Hakim. Seubahagian ulama, balad nyan harôh lam saboh matalek. Geukieh saboh balad bak lé-lé balad. Meunyoe le balad, le nanggroe, di antara nanggroe jih ngon nanggroe nyoe beusaboh matlanek mubarô seubut ru'yah, berarti lam saboh balad harus beusaboh matlanek cit. Nyang khilaf dua nyoe keuh nyang keyakinan tidak boleh disatukan. Kan lupa keyakinan tidak boleh disatukan. Han mungken tapeusaboh teungku pendapat khilaf. Nah, jangankan ramé-ramé ulama, ashab Syafi'i mantong na dua boh wajah sendiri. Na sebahagian ashab Syafi'i meunoe pendapat, na sebahagian pendapat meudeh pendapat bak paham mazhab Syafi'i. Óh lheueh nyan di ulama Ayub nyan, ulama nyang fatwa, na sebahagian meunoe, na sebahagian meudeh, bak paham ulama mazhab Syafi'i. I geutanyoe lam jinoe, ulama jinoe lam bak baca kitab Syafi'i, bak muphom makna kitab Syafi'i, bak ibarat kitab Syafi'i. Apabila ka geuputohkan huköm lé hakim bak saboh nanggroe, nyoe di ateueh nanggroe nyan wajéb berpuasa mandum. Nah, di ureuëng nyang paham saboh nanggroe nyan hana payah, hana ijtihad matlanek, ka hana. Di ureuëng nyang paham, oh, harus ijtihad matlanek. Nah, jadi sinoe keuh timbul pecahan pendapat. Jadi watée bicah pendapat ulama, maka terjadilah khilaf pendapat. Jadi mandua beutôi. Sabab dasar ijtihad memahami pendapat tersebut. Yang salah tajid, yang bersalah salah saboh, yang salah. Ha, pane nyang pu ulama nyang. Ha, ulama lheueh pun Jawa, ikut-ikut Jawa. Nyan nyang salah. Pu ulama nyan, nyang dua nyang pajoh buleuen Ramadan. Igoe kai puasa, igoe nyan mantong puasa, buleuen ka puasa ka deuh. Ha, nyan nyang salah. Jadi, beutateupeue menghargai perselisihan pada pemahaman makna kitab adalah saboh rahmat bagi geutanyoe. Rahmat pat? Rahmat pada tidak peugét permusuhan. Jadi, meunyoe ka tapeugét permusuhan, nyoe ka keu lé rahmat. Jadi, untuk tapeusaboh pendapat hana mungkin karena sama-sama pemahaman kitab, dan kitab nyan nyang geuibarat, kitab nyan nyang geubaca, laén-laén muphom. Untuk saban muphom ureuëng hana mungkin. Tetapi nyang jeuet tapeusaban adalah pada menghargai pendapat nyoe dan pendapat jih. Geutanyoe hana meucéh toh gurée ateueh. Toh nyang yakin daripada dua boh pendapat nyan, nyan jeuet tamumat, sabab tanyoe ureuëng awam hana masalah. Hana muphom tabaca kitab. Nyoe ulama jih yakin dikeunoe cok nyoe, yakin keu jih saja nyang bék. Ha, nyan na nyang bék. Meunyoe bak phon yakin keu ureuëng teulat, bak uroe raya yakin keu ureuëng awai, nyan kon yakin keu hun. Lompat. Bak phon puasa, lôn bah kujih undang ikut yakin keudeh sang sabab singoh. Bak uroe raya, bah kunyoe sabab singoh uroe nyoe uroe raya. Ha. Nyan hun kheun. Jadi, masalah perselisihan pendapat nyan, nyoe adalah hanjeuet keu saboh masalah, kecuali masalah lagée nyang dipegang oleh Muhammadiyah, diperintahkan wajib puasa dengan wujud hilal. Nyoe hana dalam mazhab. Mazhab mandum ru'yah kon wujud. Meunyoe ka buleuen nyan bak nanggroe nyan ka na ureuëng deuh kalon, ka iduek bak teumpat deuh kalon, nyan meusaboh nanggroe ju wajéb. Di antara peulosok nyoe ngon peulosok jih adak hana deuh kalon, hana masalah lé. Nyan seubahagian. Seubahagian geukalon cit lam saboh nanggroe nyan ngon iktibar cit. Maka geukalon pat deuh buleuen di Kalimantan, Kalimantan u Aceh, ka laén mata lé, berarti hana wajéb. Nyoe adalah tentang wajéb secara umum. Wajéb secara umum berpuasa. Adapun wajéb secara khusus, siapa saja yang telah melihat bulan wajéb. Walau hana geupeuputoh huköm lé hakim. Cuma hana wajéb keu ureuëng laén, ureuëng deuh kalon mantong dan ureuëng nyang beupeucaya ureuëng nyan. Meunan cit ureuëng ahli hisab bila geuhisab buleuen nyan ka na bak teumpat nyang deuh takalon, ka wajéb geupuasa. Dan bagi ureuëng laén nyang teupeue hisab gobnyan, nyang geuanggap nyan beuna, nyan pun wajéb, nyan wajéb pribadi. Nyang keujeuet hana meusigoe puasa, le that sabab tu. Ilong na ilmu hisab, ulôn ka deuh, ka wajéb ilong puasa, ilong la wajéb. Hana neupatéh lôn, nyan patéh lôn, droe-droe ka wajéb. Maka lôn ngon droe laén-laén. Nyan jadi sabab bak masalah tamong nyan na tumbuh ijtihad, maka hasil ijtihad berbeda. Ha, sabab na nyang wajéb puasa deungon takalon ka itot lampu di meulasah. Meulasah nyan na hu lampu, biasa na hu lampu puasa, ka itot lampu meulasah, ketika buleuen Ramadan puasa aju. Nyan i'timad di ateueh nyan, di ateueh zan. Ha. Nyoe keuh masalah memulai bulan Ramadan bukan saboh hal perbedaan ulama yang harus kita musuhi atau mempertajamkan, tetapi perbedaan pendapat ulama yang perlu kita menghargai.